Malawi Today. Breaking news. Tikupasirani nkhani imene yangochitika kumene. Jessica Bwira amangidwa. Jessica Bwira akazipereka okha m'manja mwa polisi ku Kanengo ku polisi ya Lingazi. Iwowa ndi mneneri wa chipani cha Malawi Congress Party, ndipo iwo akazipereka mamawa wa lero ku Kanengo polisi. Chimene chachitika kwenikweni nchonena kuti amenewa ndi mmodzi mwa anthu amene akhala ali pa mndandanda ufuna kuti amangidwe, ndipo iwo nkhani mawapeza zoti ali pa mndandanda wa anthu ofuna kuti afunsidwe mafunso awiri atatu ndi apolisi. Kotero iwo akangozipereka okha apolisi asadawapeze. Izi zaza pambuyo ponena kuti anthu ena awiri achipani cha Malawi Congress Party atengedwanso ndi apolisi. Tikudziwa kale kuti Vitumbiko Mumba komanso Richard Chimwendo Banda adakagona mchitolokosi cha apolisi, ndipo Vitumbiko Mumba adachita kukawatenga apolisi ku nyumba kwawo ku Area 47, pamene Richard Chimwendo Banda nawonso atamva zoti akusakidwa ndi apolisi anakangozipereka m'manja mwa apolisi. Zambiri zikuchitika, ndipo mndandanda wa anthu umenewo ukhale ukupita ku polisi mmodzi, ndipo milandu yawo tikhalenso tikuyimva, koma yodziwika kwambiri ndi imene tikudziwa ndi Richard Chimwendo Banda kuti iwowa akuti amafuna kupha munthu. Mlandu wa mada ndi umene Richard Chimwendo Banda awatsegulira. Nde zambiri tikhale tikupasirani pamalo pompano, zambiri tikhale tikukupatsani kuti muzimve satani wa nkhani yonse pano pa Malawi Lero. Chofunikira ndi kupanga subscribe, comment, like, osayiranso kupanga share. Tili pano kukupasirani satani wa nkhani imeneyi. Kumbukirani kuti nkhani imeneyi tayipeza pa tsamba la mchezo la Times komanso Zodiac asimikiza za nkhaniyi. Nde takhalani pompo kuti mumve satani mu nkhani zomwe zikubwerazi. Chipani cha Malawi Congress MCP chazuzira umangidwe kwa mamembala a chipani cha Richard Chimwendo Banda ndi Vitumbiko Mumba. Wapa mpando wa chipani ichi mchigawo chapakati a Patrick Zebron Chilondola wati chipani ichi ndichokhuzidwa ndi kumangidwa kwa awiriwa. Rebecca Chinjika Matemba ali ndi zambiri. Poyankhula ndi Times atayendera anthu awiriwa ku polisi ya Kanengo komanso ya Lingazi mu mzinda wa Lilongwe, Achilondola ati iwo anapita kukaona awiriwa ngati Malawi yemwe nthawi zonse amatekeseka nzake zikamugwera. Aphungu ena omwe anali nawo kumeneko anali a Joshua Malango, Alonsi Chazia, Oliver Chimangeni komanso mphungu wakale a Mike Bango. Apolisi amanga Vitumbiko Mumba ndi Richard Chimwendo Banda dzulo lachisanu pa milandu yosiyanasiyana. Kazembe wakale wa dziko la Japan Ayoichi Oya watsanzikana ndi Amalawi. Akuluakulu aboma akazembe m'mayiko osiyanasiyana ndi akuluakulu amabungwe omwe si aboma anali nawo pamwambo wapadera wotsanzika umene Oya anakonza mu mzinda wa Lilongwe. Clever Male ofotokoza. Mwambowu umakumbukira maubale omwe Oya akonza mu nthawi yawo, ndipo alendo osiyanasiyana anafika pa mwambowu pofuna kusangalala za zitukuko zomwe boma la Japan lakhala likuchita m'dziko muno. Poyankhula ndi Times, Oya anati nthawi yomwe iwo akhala kutumikira ngati kazembe m'dziko muno adzayikumbukira ndipo mavuto komanso thandizo lomwe Amalawi akhala akuwapatsa. Iwo anati maubale omwe akonza ndi zitukuko zomwe akwaniritsa zikuwapatsa chikumbumtima komanso zawasira chiyembekezo chatsogolo lowala la Malawi. Oya omwe akupuma pa ntchito atatha zaka zoposa 40 ngati kazembe anati akufunitsitsa kupitiriza ubale wawo ndi dziko la Malawi ndipo ali ndi chiyembekezo chodzabwereranso m'dziko muno. Bungwe loyang'anira migodi la Malawi Mining Investment Company lati dziko lino liganizire mmene lingagwiritsire ntchito miyala ya mtengo wapatali kuti litukuke. Mmodzi wa akuluakulu ku bungweli a Ruth Mimba Dasu wanena izi kumapeto kwa maphunziro a ntchito za migodi lachisanu mu mzinda wa Lilongwe. Dasu ati miyala ina imene dziko lino ili nayo ili ndi kuthekera kuthandizira kubwezeretsa chonde mu nthaka.
miyala ina imathabwezesa chonde andiso miyala ina imathaso kuthandizira zomera kuti zizitenga nutrients bwino musoyo mwawo ndi anthu amafunika kuti amvesese ngati panopo tikunena kuti 60% ya doti kumalawi kunoko ili deficient nutrients. Tikaganiza fertilizer kudula koma miyala itatili nayo titha kungogaya kupeza ngati miwet sikufunika so titike makemiko sikufunika so kuti tike zinthu za mtengo wapatali kuti tionjezere ngati mphamvu. Anthu m'mudzi mwa Buleya mboma la Blantyre agwirana manja pofuna kuteteza zipangizo za chitukuko kuphatikizapo za Eskom. Kampani ya Eskom yakhala ikudandaula kuti kuononga ndalama zokwana 3 billion kwacha pachaka kamba ka mchitidwe woononga zipangizo zake. Mulipoti lathu lapadera Thomas Kachere ali ndirali kumene ofotokoza zambiri za mgwirizano wa anthu kuteteza zipangizozi. Atakhala kwa miyezi ingapo popanda magetsi chifukwa chokuba zipangizo zake sanakhale pansi koma kuchitapo kanthu kukhazikitsa komiti yoteteza zipangizo za Eskom zomwe zimapereka magetsi ku nyumba komanso bizinesi zawo. Vuto la mudzi wa Buleya mboma la Blantyre linayamba mu March 2024 pamene mbava zinakaba zipangizo za transformer ina ndi kusiya mudzi mu mdima. Kwa miyezi ingapo anthu akuderako adavutika pa nkhani yowunikira zomwe zinasokoneza mabizinesi komanso ana asukulu omwe amalephera kuwerenga usiku. Enoki Mpeya omwe amaotcherera pa msika wa Manje ati vutoli lidawakhudza kwambiri. Linatikhudza kwambiri chifukwa choti tinali ndi makastomala ambirimbiri oti nthawi imene tinkafuna kuwagwirira ntchito koma tinalephera kuti tagwirire ntchito chifukwa kuti kunalibe magesi. Komanso maziwa nthawi zambiri umoyo wathu ndoyendera chakudya cha siku ndi siku potengera ndi ndalama zimene timazipeza siku ndi siku. Ndeta imeneyo kunali kuona kuti panalibe chilichonse chimene timatani timapeza. Anase Mphasi omwe amaphikira ndi kuwunikira magetsi ati kuonongeka kwa transformer kunapangitsa kuti amayi ambiri aziyenda mtunda wautali kupita ku nchini. Choyambirira kwambiri chimakhala kuti azimayi timavutika ngati tilibe ufa magesiso kulibe mapezeka kuti tikuvutika ndi ana mmakomomo chifukwa choti umakhala kuti ulibe kuti ukagayise. Vuto litabwera anthu amudziwu adakhazikitsa komiti yowunikira nkhaniyi. Group Village Head Buleya wati ichi chinali chiganizo chomwe iwo adachiona kuti nchothandiza. Dakhalapo ndikulankhula ndi anthu ngati kudera kuno kunena kwa kuti no tenti yeseseni kusamala zida kapena zipangizo zonse zimene zikukhuzikana ndi magesi. Chifukwa magesi sikuti amapezeka pa khomo la munthu yekha amene ali magesi koma wina aliyense amene ali m'mudzi muno ndiye kuti no magesi aja timatha kugwiritsa ntchito. Ndiye pasapezeka munthu amene ali ndi chipangizo china chilichonse cha Eskom pamene sali wa Eskom. Mfumu Kanyasula yati kuba zipangizo monga za magetsi ndikolakwika chifukwa anthu ambiri amadalira magetsi masiku ano. Tichekeze kuti magetsi aja transformer yaonongeka Eskom alibe ndalama mwina ndalama zilipo koma zikumatenga nthawi kuti audetse zinthu zija zibwera azazikonzenso zinthu zija zimatenga nthawi. Ndiye munthu amene amavutika ni munthu amene akufuna kuwunikira nyumba 1 2 timakliniki ting'ono kuti akuvutika pa msika umene ndi business yayima anthu otcherera ndawo tikuona kudandaula mafumu akudandaula anthu ambiri kudya kumene kumakhala kovuta ndiye kuti zimapangitsanso anthu kuyamba kuononganso mitengo zimene zinthu zinayamba kuyenda bwino. Wapa mpando wa komiti iyi Awiskes Chiria ati ali ndi ubale wabwino ndi apolisi komanso midzi yoyandikira. Ndizoona vuto ngati limeneli ife ngati achitetezo tinapanga ubale ndi apolisi komanso makamaka anthu amudzi ndi midzi yowandikira kunena kuti tikamuona munthu amene ali ndi zipangizo za Eskom timufufuze ngati iyeyo ali wa Eskom. Ngati sali wa Eskom ndikuti timufufuze kuti zipangizo zimenezi wapezeka nazo bwanji. Anthuwa amakumana pafupi ndi kumagawana nzeru pa zakufunika kosamala zipangizo zomwe zili m'mudzi mwawo. Malinga ndi bungwe la Eskom limaononga ndalama zokwana 3 billion kwacha pachaka
kamba kakubedwa kwa zipangizo za magetsi. Wofalitsa nkhani ku bungweli Apirirani Phiri ati ndi okondwa kuona mudzi kubwera pamodzi ndi kugwirizana zoteteza zipangizo za mdera lawo. Zomwe achita anthu ku Blantyre Rural kusogozedwa ndi mfumu awo ndi zinthu zonyaditsa kwambiri, zosangalatsa, zodabwitsa, komanso zopereka umwini dziko. Nzika zenizeni zizipanga zinthu ngati zimene zizi kusogolera ntchito yoteteza katundu wa Eskom. Ndikukhulupirira kuti izi zizachitika madera onse mdziko muno. Nkhani imeneyi mwina tu tsiku limodzi lokhatapeza kuti yathapo kuti anthu atenga umwini kuti tiye titeteze magetsi athu. Wachiwiri kwa ofalitsa nkhani za polisi mchigawo chakumwera chakumadzulo a Andrew Mayawo alimbikitsa anthuwa ganizo lawo logwirira limodzi ntchito ndi apolisi. Zimene akuchita anthu akwamanje pobwera pamodzi kugwirana manja pa nkhani za chitetezo, kunena kuti polisi isanabwere kudera kwawo iwo eni wake ayambe okha. Limene lero ndithu ndi dongosolo labwino limene ngati apolisi mu region ino ya South West tikukondwera nayo kwambiri. Ndeni mafuna ndinena kuti vuto litatipeza nonena kuti kumene kuku anthu akumaba kwambiri moti mpaka na transformer yaonongedwa. Mafumu anazatipeza kudzera ku polisi ya Limbi. Nde kumeneko anakhala pansi ndi mafumuwo osayiwalanso eno ake a Eskom kukambirana kuunikirana kuti kodi ndiye titani. Mu umodzi muli mphamvu. Mgwirizano wa mfumu Buleya komanso Kanyasula woteteza zipangizo za Eskom ndi zogwirizana ndi ndondomeko ya chitukuko ya bungwe la United Nations ya namba 7 yomwe imalimbikitsa maiko kuchirimika kuti akhale ndi magetsi odalirika. Nduna ya zaumoyo Mayi Madaliso Baloyi alonjeza kuti boma lipitirira kumanga zipatala komanso kuonetsetsa kuti mankhwala ndi zipangizo zikupezeka pozindikira kuti chiwerengero cha anthu mdziko muno chikukwera. Ndunayi yayankhula izi ku Mzuzu komwe imatsekera ntchito yotchedwa Liwu Lathu yomwe imagwirira kumpoto kwa boma la Mzimba. Festo Malekezo wadzandiripoti. Payankhula atayendera ntchito yomanga chipatala cha Chipayika, Abaloyi anati nzokhumudwitsa kuti ntchito zina zikadali pansi kwambiri pomwe pakadali pano zimayembekezeka kuti zikhale zitatha. Iwo anati pofuna kuti ntchitozi azifulumizitse boma liwonetsetsa kuti makontrakita asakupatsidwa ntchito zambiri pofuna kuti azichita machawi. Iwo anati makontrakta amene aonetsa kuti sakwanitsa awachotsa ndi kuyika ena kuti ntchitozi ziyende msanga. Zikuyenda zinthu mene zikuyenekera kuyendera takhala tikungomva ayi kukupangika ma construction koma zinthu sizikusintha. Iyi ili chonche koma kuli ina yoti ili chabe pa foundation ina yangoyamba kumene zomwe zikupangisa kuti tichedwetse kuti anthu angati kunoko Chipayika kwa Banda ndi malo siyana maboma osiyana kuti apange access afikire ku zipatala zapafupi. Ataona kuti munthu mmodzi samapasidwe zinthu zambirimbiri amange apa kena kangopanga focus pamozi kwina kuja ndikukusiya. Poyankhulapo Alexander Ngoma wa kampani ya Chimuhanya Building Contractors imwe akumanga chipatala cha Chipayika anati ntchito ipakadali pano yafika theka ndipo ali chikhulupiriro kuti pofika mwezi wa Juni chaka chamawa ikhala itatha. Angoma anati kuchedwaku ndikamba ka vuto la ndalama komanso kuti misewu kumeneku ndiyovuta kwambiri zimene zimawasokoneza kabweredwe kakatundu omangira. Challenge yomwe yakhalapo ndi yomwe yona kuti tiyambe ndalama sinanga timene atandere bond kuti ma advance kuti tiyambe ntchito ndi ma advance wonda amene anachedwa talowe chifukwa cha mabondi timakhala kuti tupanga za mabondi komanso I understand kuti ku ministry so nakoso kunali change of I think wopanga doni urgent hope dona kuti atipase tenge ntchitozi. Chipatalachi chikazatha chizathandiza anthu opyula 10,000 ochoka m'madera monga Bwerero, Banda, Kayozi komanso Chipayika. Ntchito yomanga zipatala zinayi yomwe ndi ya ndalama zapafupifupi 3 billion kwacha ikugwiridwa pansi pa Presidential Initiative for Maternal Health ndi thandizo la ndalama lochoka ku bungwe lina la ku America.
popitiriza nkhanizi mkulu woona za mabwalo a milandu a Resina Mzikamanda ati kukhazikitsidwa kwa ndondomeko ziwiri za 2025 kufika 2030 zithandiza kagwiridwe kabwino ka ntchito m'mabwalo a milandu. Polankhula pamwambo kukhazikitsa ndondomekozi ku Blantyre, Mzikamanda ati izi zikuthandiza makamaka zithandiza kuchepetsa kuchedwa kwa milandu. Mzikamanda afotokoza zambiri kwa walembankhani wathu Thomas Kachere. Zinthu zimene zizofunikira kwambiri chifukwa zitithandiza kuti zonse zimene tikuchita mu judiciary ziziyenda mwa ndondomeko yake pofuna kukwaniritsa chimene ife tilili ngati a judiciary. Kutanthauza kuti sitizichita mdera ma khoti sazichita mdera koma zonse tizitsata ndondomeko pogwira ntchito yathu. Kwakukulu mu strategic plan imene tukambaza kuti kodi makhoti tingafikire bwanji anthu chifukwa tili ndi mutu wakuti tiatengere makhoti kwa anthu tingafikire bwanji anthu na anthu angabwere bwanji ku khoti kudzapereka madandaulo awo ndipo milandu yawo ingaende bwanji. Pachizungu amati access to justice for everyone, aliyense azikhala ndi mwayi umenewo osati town okha koma kulikonse kumene ali amalawi akhala ndi mwayi ofikira makhoti. Komanso china chimene chilimo mmene mchakuti kodi makhoti azigwira ntchito yawo bwanji, kodi ogwira ntchito makhoti azigwira ntchito bwanji nangati ziyachita assess bwanji. Zonsezo zili mu strategic plan imene tikuchita digitalism zitithandiza kuti tizichita zinthu mofulumira. Komanso nthawi zina ngati tikamagwiritsa ntchito mapepala zimakhala ngati zimachedwa, mapepala amasowa, zimenezo zichepa tikachita digitize chifukwa zambiri zikhala machine ndeti tikazifuna tizingopita machinimo ndikuzitulusamo. Pakadali pano bungwe la European Union alonjeza kupitiriza kuthandiza kuti anthu azitha kupeza chilungamo m'mabwalowa. National Council for Higher Education yati maphunziro msukulu za Kachenjede ali ndi kuthekera kuchita bwino ngati pakhale mgwirizano pakati pa sukuluzi pokweza maphunziro. Mkulu wa Ambomulire Phiri ananena lachisanu mu mzinda wa Lilongwe pa mkumano wa akuluakulu a msukulu za Kachenjede mdziko muno. Blessings Mpenganjira walemba ripoti. Aphiri anati nkoyenera kuti sukulu za Kachenjede zigwirane manja potukula maphunziro komanso kubweretsa njira zatsopano zakaphunzitsidwe ndi cholinga chopititsa patsogolo maphunziro mdziko muno. Iwo anati mgwirizano omwe ulipo pakati pa sukulu zosiyanasiyana za Kachenjede ukuthandiza kuti maphunziro a msukulu za Kachenjede apite patsogolo. Funanso tione kuti pati maphunziro akuchitika bwanji, maphunziro akukhala otyakuka, kodi maphunziro akumuthandiza mwana amene mnyamata msungwana amene akudutsa ku maphunziro a sukulu ya Kachenjede kuti atuluke akhale ndi nzeru zoyenera, that's knowledge, komanso akhale ndi attitude zoyenera, komanso akhale ndi ma skills luso loyenera kuti athe kuthandiza kutukula dziko lathu la Malawi. Mmodzi mwa akuluakulu kuchokera ku Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS, Professor Ismail Kosamo anati mkumanowu uthandiza kupititsa patsogolo maphunziro ku sukulu yawo. Tikakhala limodzi chonchi ngati ya National Council of Higher Education komanso amene akuyimira mabungwe anthu ogwira ntchito professional bodies ndi ife amene timakhala pakalikiliki kuonetsetsa kuti tikupanga produce ma graduates amene tikamayendera limodzi ndiye kuti ngakhale mmene tingayakhazikitsire maphunziro athu azikhala kuti munthu akachoka ku university azitha kupita ndi kukathetsa mavuto amene anthu athu akukumana nawo. Nthumwi zosiyanasiyana kuchokera msukulu za Kachenjede mdziko muno zinali nawo pa mkumanowo. Ndege za kampani ya Malawi Airlines ziyamba kuuluka lolemba kupita ku dziko la Uganda. Ndegezi ziziuluka kanayi pa Sabata iliyonse kuchokera pa bwawa la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe kukaterera pa bwawa la ndege la Entebbe mu dziko la Uganda. Zonse zokonzekera maulendowa zatheka ndipo mkulu woona za malonda ku Malawi Airlines Charles Ng'ambe ali ndi chinthu cha mtengo wapatali kuti ndege zawo ziyambe kuuluka kupita ku dziko la Uganda. Iwo ati izi zithandiza kutukula chuma
cha kampani ya Malawi Airlines komanso kuthandiza anthu ambiri kuti asamavutike ndi mayendedwe opita ku mayiko monga Zambia. Kampani ya Malawi Airlines ili ndi ndege zitatu, Q400, 737-700 ndi 737-800. Gulu la The Patriots lomwe mamembala ake ena ali mdziko la America lapereka thandizo la zipangizo zachipatala za ndalama zokwana 2.5 billion kwacha pa chipatala chachikulu cha Nkhotakota. Poyankhula pamwambo opereka thandizoli, mmodzi wa mamembala a gululi a John Chikaonda ati galimoto yomwe inanyamula thandizoli ndi ya namba 23 pa galimoto zomwe 100 zomwe zifike ndi cholinga ichi pofuna kuchepetsa mavuto omwe ali mzipatala za mdziko lino. Mmodzi wa akuluakulu ku konsolo ya Nkhotakota a Matias Brugama ayamikira thandizoli pomwe ati lithandizira kuchepetsa mavuto omwe ali nawo pa nkhani za umoyo m'bomali. Nkhani za thandizo mwezi koma tisadasiyane na insumitu yake, chipani cha Malawi Congress MCP chati ndi chokhuzidwa ndi kumangidwa kwa mamembala ake. Akatswiri ati dziko la Malawi liganizire mmene lingagwiritsire ntchito miyala ya mtengo wapatali kuti litukuke. Mu ripoti lathu lapadera tikuunika za mgwirizano umene anthu m'mudzi mwa Puleya m'boma la Blantyre amanga pofuna kuteteza zipangizo za Eskom. Mwana ndine Yankho Seunda.